Escuela Penitenciaria Nacional estamos compartiendo con nuestros estudiantes que se encuentran haciendo el curso de formación para dragoniantes. Quisimos hacerlo a través de una fogata que creemos que es un símbolo interesante de unidad. Este es un espacio para que los estudiantes que se encuentran en nuestra escuela puedan entonces encontrarse con ellos mismos, que puedan dialogar, que puedan conversar entre ellos y finalmente que la pasen un rato también desconectados un poco de la actividad académica y la actividad laboral. Esa es la intencionalidad de poder tener estos espacios con ellos y poder compartir experiencias y cosas significativas, que es lo que estamos haciendo acá. Es una actividad muy importante pues, para la escuela, más que todo porque estamos en un evento de comunidad para compartir todos, pues algo como en el proceso más que todo como para todos los estudiantes, pues muy importante en esta etapa, ¿no? Como para allá para pasar a ser guardianes más adelante. Me parece muy importante, muy bonito. Creo que estos espacios me parecen muy chéveres porque crean un espacio de esparcimiento entre estudiantes, funcionarios y auxiliares, los cuales pertenecemos a la escuela penitenciaria y hace que tengamos un espacio de bienestar tanto fuera de lo académico como lo personal. Pues la fogata me parece algo muy interesante, ya que compartimos todas las compañías que estamos aquí. Compartimos con nuestros compañeros toda clase de cultura. Hay pastusos, algo muy interesante, diferentes culturas de otro lado, costeños, compañeros paisas, rolos. Nos permite unirnos tanto al personal de guardia como al personal de auxiliares que se encuentra compartiendo nuestras experiencias, cada una de nuestras anécdotas en los establecimientos.